Non malom Karbi Anglong arlo paribartan atomon ke jaboma pora hol setami Borjan constituency arlo nihang terang arong surumanthi tike arong arat along anabangke kile damdera rajok rar atom chongda chot atangka pen chirungsi methang ka chileng atwar cheselam nang koklo Lason si pinabjong si pai ni phaikre phor ni mate India Independence Day talon ponlote det pike jogwana bangke ningkan troxike troxy and pleng ponpo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council angkang Borjan constituency long kedu nihang terang arong surumanthi teke arong araratum setami bangsorong keseng arta bangki ningkan phokeban pleng tanglong bondonon puan ta kemesen atwar ka cheleng dunlong amatsi avelan lasojo rong ni araratum methang chongda chora tangka ben setami methang kedam ke bang atwara bangki kemesen abangsi kenang soplang ku mathasi Methang ahem ke choki jona phanchi bi koksi edon pen suri sia tangka chirung ponlo bangso ka chirung ateng pen kelong an na tangka pang rumsi rong atwa cheselam pon rentilo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum setami bangso atwa ni kino setami laso atwa pensi dambong wangbom lo kilik mate election ahol setami vote pidun bom wangbom lo bon tanilitum ning chet he seta chet he naklo atheke akinang sop nai to warabang nang selang pipidat lo nang lang bang wedat lo non puta sarkar tom phanta anu da sarkar phanta chuning ridon bom lo manang rabji puke ining nang pathe tikang bom le he sitame non puani ta nang lang le lasin non ke wang ni bang ke chuning ri lo nang lang wek nang pu pa ja lo jo tike rong pen nya rong sodak tuwar ke no milita auto la school ke dam ke wang la lo he Ini tu orang pan kenang pipe penang pilo asaba kenang pilo pokali dolo. Kalau so school heman mion ke school. Ni hang orang LP school. Ansington kok. Non kaselambon. Non kaselambon pe bangke ni tu ni hang orang pen teke orang surumanti naswada. Nilitum towar ke nesen ka bepena jok ke dam ke bang aphan penangan ka siksak do. Athela bangso towar pena jok osomar loke chole aphan ke dam ke rang. So alo atumaki so ka chepon hithi bawar ke dam ke bang pendang lo beha ka chokle matum anta na bangso towar pensi ajo phirlo pasatami inghan lang bung pasatami chehelat nang bom titilo. Kilometer pobak doji laking lo hindu long sab chunai la populo. Sarkar phanan kupila nale tum chuni ri. Sarkar phan ke chuni ri ke nangrap te nangrap pojalo nangrap la EM surujurong pharta langli masirong wang bek lo nang pipo mane hala lek topping lo la Itali bang nang pipo pulo alam chi chake ta non nangra beta la lo bang ke Dili tum non da ko sari rong la kenru long pe osomar school padun he non ba jo la ali ke no joine gari pen da thonno banno la sinili tum bang yo non ta cycle lata also cycle ta be 300 cycle Nale tum cycle ke vector me ma. Hello kisuna ang ding duik pig nili tum non la dak chot kali hu apra hola surumanthi alom anda la sondo ala surumanthi sariali lom he Kedamtang krisir kebra pli aningkan mate 1947 aningkan pen bangso towar phan rampan phui asai claim ponlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council long ASDC sarkar ke doa hud nang selam pi ponlo laso pena phia bangke Karbi Anglong Autonomous Council long Congress pen non BJP kachari boma hositami bangso towar bangke nang selam pi pon peder loposi rap pen ningje pon lasi prab jin pen bangso towar nang kaselam pi pon je aphansi KAC EM Surjorong Harpen, KAC CM Dr. Tulizam Ronghang, Lapen Deputy Speaker Dr. Numor Momina Tua Phansi, Rapen Tovar Cholangpon. Bokajan pen Ananterang, Lapen Balipothar pen Projenterang, Karbi Anglong Live.